Lunga ring palangkan tias. Tan dumadi rika ring taban piasan, Ida Anak Lingsir malinggih. Sareng nanak makasami. Kasarengin raris olih para putran Ida makasami. Sagatra juru sampat. Ri kenjekan punika saget juru sapuh puraning raukin. Nyangajang Ida sedek lungguh. Ri sedekan Ida Anak Lingsir malinggih punika kajagjakin olih I Juru Sapuh. Rupannyané aéng pisan. Obanipun I Juru Sapuh wiakti aéng kabinawa pisan. Dahat nyejehin sang ngatonang. Matan alik. Samaliha matanipun ngelik ngres-resin pisan. Repemangkuné raksasa. Patut pisan gobanipun aéng riantukan kawiaktianipun raksasa. Tan mogi pun masuara. Inggih. Tan pasangkan I Juru Sapuh mamunyi, menawi manahipun pacang matur ring anak lingsir. Kaka kekét tanpa indik. Punika sawaranipun kakak kekét nénten prasida antuk miragiang. Anak lingsir usan raka. Rauh Ida Anak Lingsir Wiakti kamemegan mirengang pajaripun I Raksasa. Imang dawesang sampun lasangguh. Mangdane tan metu pada salitarsa. Punika ring pikayunan anak lingsir. Raris Ida ngaregepang. Duk punika raris Ida mecikang linggih tur manik ngregepang. Nyikiang budi, nyikiang pikayunan angganing sang maraga lui. Masupati baos raksasa. Wing pikayunan Ida pacang masupati suaran I Raksasa juru kemit purane.